OS River Cambodia ឯកទេសជាបាសុភាពសុភ័ណ្ឌនោះដល់មកភាពក៏មានការរិះគន់ពីថានេះទូទស្សន៍មួយនៅថានេះទូទស្សន៍ស្អីនេះខ្ញុំមិនសូវស្គាល់ដែរទេតែបានផ្សព្វផ្សាយថាឈប់ផ្សព្វផ្សាយស្រាបៀរអង្គរទៅបាទព្រោះហើយអគ្គនាយករបស់គេហ្នឹងឃើញថានិយាយកោកកោកតាម Facebook គ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងសង្វឹងទូទៅបាទជាតិគឺជាតិសង្វឹងគឺហាមសុំកុំឲ្យផ្សព្វផ្សាយវាជ្រុលពេកបាទបាទជ្រុលពេកអាហ្នឹងអានេះជាសម្ដីរបស់បុគ្គលរបស់គាត់លោកប៉ាធំឥឡូវនេះបច្ចេកទេសមានសម្ដីគាត់ទេលោករដ្ឋីគាត់និយាយយ៉ាងម៉េចបាទមិនតាន់មានទេណាបើមិនតាន់មានតិចទៀតនឹងមានទេប៉ុន្តែឆ្ងល់ជាលោកជីតាលោកជាច្រឡំលោកជីតាបាទអធិស្ឋានប៉ាធំប៉ាធំថាការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មអនុក្រឹត្យឬក៏សេចក្តីប្រកាសរបស់ក្រសួងពាក់ព័ន្ធហ្នឹងគឺគេឲ្យម៉ោងពេលវេលាត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងពីម៉ោងប៉ុន្មានទៅម៉ោងប៉ុន្មានលោកប៉ាធំបាទបើនិយាយទៅការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានគេហៅថាម៉ោងមាសនេះគឺម៉ោង6ទៅម៉ោង8យប់បាទបាទដូច្នេះធម្មតាការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានម៉ោងមាសនេះគឺមិនអាចមានការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានគ្រឿងសង្វឹងបានជាដាច់ខាតដោយសារក្រសួងបានចេញដោយប្រកាសបាទគឺមិនអាចផ្សព្វផ្សាយបាទមានសេចក្តីប្រកាសត្រឹមត្រូវបាទក្នុងក៏មានពាក់ព័ន្ធនឹងក្រសួងពាណិជ្ជកម្មហើយក៏នឹងពាក់ព័ន្ធនឹងក្រសួងព័ត៌មានផងដែរបាទតាមដាច់ខាតមិនអាចចេញផ្សាយទេបាទចាប់ពីម៉ោងមាសហ្នឹងទៅលោកអ្នកអាចផ្សព្វផ្សាយបានបាទប៉ុន្តែចំពោះ Facebook ចំពោះអីអានោះគ្មានអ្នកណាទៅហាមឃាត់កើតទេព្រោះជាសិទ្ធិរបស់គេបាទបាទព្រោះគេជួលគេអីដល់ឬរបស់គេចាឥឡូវលោករដ្ឋីហ្នឹងគាត់និយាយគាត់ចង់បានអ្វីគាត់ចង់បានថាមិនឲ្យសបផ្សាយជ្រុលពេកខ្ញុំសួរថារីរដ្ឋាភិបាលគេអត់គិតទេលោកគាត់គិតណាស់បាទប្រទេសមានច្បាប់បាទលោកគាត់គិតបាទបាទជុំទៅការងារនេះបន្ទាប់ពីម៉ោង8ទៀតឥឡូវសួរថាច្បាប់បន្ទាប់ពីម៉ោង8អាចផ្សព្វផ្សាយតាមទូរទស្សន៍បានឬក៏ផ្សព្វផ្សាយតាមប្រព័ន្ធបណ្ដាញផ្សព្វផ្សាយនានាបានដូចជាផ្សព្វផ្សាយនៅ TNM ក៏ផ្សាយបានផ្សព្វផ្សាយនៅទូរទស្សន៍ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ធំធំក៏ផ្សាយបានបាទអញ្ចឹងឥឡូវកំពុងតែលោករដ្ឋីបាទលោករដ្ឋីកំពុងតែយកវោហាមួយនេះបាទចង់បានវិជាប្រិយភាពឬមិនចង់បានវិជាប្រិយភាពប៉ុន្តែខ្ញុំក៏ចង់បាក់បកស្រាយដែរក្រសួងលោកមានចំណាត់ការរួចទៅហើយក្រសួងចេញសេចក្តីប្រកាសមួយដងមួយឆ្នាំបាទលោកបច្ចេកទេសមាននេះខ្ញុំបាញ់ឲ្យខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបច្ចេកទេសបញ្ចេញសេចក្តីប្រកាសរបស់ក្រុមហ៊ុននីមួយនីមួយទៅឲ្យក្រុមហ៊ុននីមួយមួយដែលផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មផ្សព្វផ្សាយស្រាបៀរផ្សព្វផ្សាយគ្រឿងសង្វឹងនេះហើយរឿងផ្សព្វផ្សាយគ្រឿងសង្វឹងនឹងហាមដាច់ខាតទៀតហាមដាច់ខាតទៅលើអីទៅលើថាពេលចាប់ផ្សព្វផ្សាយព្រមទទួលទទួលការមិនបាញ់ញ៉ាំកុំខ្ញុំកំបើកបបាទបាទសង្វឹងកំបើកបាទសង្វឹងកំបើកបហើយក្នុងច្បាប់ចរាចរណ៍ក៏មានដែរកាលណាវត្តទៅជាតិអកលនៅក្នុងខ្យល់ដែលយើងផ្លុំចេញពីមាត់មកនោះកាលណាលើសពីកម្រិតប្រមាណនោះគឺមាននឹងពិន័យរបស់គេទៅហើយបាទបាទអញ្ចឹងទៅលើសួរបច្ចេកទេសមាននេះបច្ចេកទេសបាទបច្ចេកទេសខ្ញុំបានគូផ្ញើចូលនៅក្នុងក្រុមយើងដែរបាទក្រុមខាង25ខាងក្រុងបាទឥឡូវជុំវិញនេះឥឡូវខ្ញុំចង់បានស្ដាប់សម្ដីលោករដ្ឋធីមបាទជុំវិញចង់ដឹងថាគាត់និយាយពីអីឥឡូវហើយយើងក៏សុំសិទ្ធដែរធានអឹមក៏សុំសិទ្ធគាត់ដែរណាសុំសិទ្ធតាមរយៈជំនួយការរបស់គាត់ឈ្មោះប្អូនស្រស់បាទអាប្អូនស្រស់រិទ្ធីនឹងជាអ្នកណាគេលោកប៉ាធំមានដឹងហ៎បាទខ្ញុំអត់សូវស្គាល់ដែរព្រោះថាក្នុងបណ្ដាញសង្គមវាមានច្រើនបាទហើយក្នុងនោះស្ថាប័នព័ត៌មានទូទាំងប្រទេសនោះច្រើនលើសលុបបាទมันអាចអង្គុយទិញចាំបានទេហ្នឹងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំចាំច្បាស់ណាស់រទ្ធីបាទរទ្ធីហ្នឹងក៏កូនរបស់លោកសវណ្ណសុខាអូអញ្ចឹងបានន័យថាទូទស្សន៍មួយហ្នឹងគឺបែកចេញពីឪពុកមិនអញ្ចឹងហ៎បាទបាទន័យថាពីមុនគាត់ជាសេហៈអាសហៅថាសេហៈសិវករបស់លោកបាទប៉ុន្តែចង់និយាយថាប្រវត្តិដើមរទ្ធីហ្នឹងគាត់កាលពីឆ្នាំ2000ប្រមាណ2000ជាងបាទគាត់មិនតន់នេះអីទេបាទគាត់ធ្លាប់តែអង្គការហ្នឹងខ្ញុំមិននៅទូរទស្សន៍ CTN
quạt tay tại trong châu từ chuột nơi si thì ăn nâng quạt miết ấy miết ấy và đặc khi ông cứ ta quạt tôi tay bê châu mơ chúng ta mơ mơ là vậy đem mơ mình cua rồi dương ở lại châu là dương này quạt cổ khăn từ quạt mơ mình dương ba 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 cho nó nâng quạt quạt miết ấy nè à à lấy quạt miết một miết ngót chiếm sông ốp ao sato ôn bàn tay cà rọp an nè sa po miết à lấy được ôn khai chỉ nè sa po miết kia từ tu school môi cầm rất là hay bàn tay mình oh cầm rất nó lâu tí mình chăng là lấy chung vinh ca nghiên đó nghe xong ao xong ai ta thông chưa chẳng na đấy chung vinh nè lâu dương trong sẽ đập và thà quay đây con ba này gì cả lon màu ba rồi thì ba chẳng đăng này Facebook ba ba à lấy xong cái chai cái tên chắc rút hiệp ở quay đây con gì nơi không nông tập vào Facebook bà khoan bẹp bọn chỉ mới nâng ngập thiên là bọt đại khi nhầm đi khi nhầm để giấy chẳng tham bà sân chỉ mình miên nhẹ để giấy miên bọn phụ ôn dương quát chư chạp hay chư chạp áo đôi khi nhầm này quát trong để giấy đài bàn tay để giấy tớ vì ọt bàn chú rô chơi đẹp đòi bọn phụ ôn bà chìa bồ rọt khám ai dương chẳng phụ quát có đời xa tại phụ quát mình pinh chất nơi cáp sắp sai nâng cáp bà cung concert niên niên nơi không bà tê khám bà chìa bọn dương đài bà mô sân rư có cáp bà cung concert và cùng concert đòi sra bia nâng hói hồi nâng cáp sắp sai sra bia pinh tắc pinh đây nâng không phải tê cam và chia dương nâng hói tư phương ở video đấy khi nhóm đi dây và thiên là bắt mà sao mà nhìn thấy bẹp con chỉ môi nâng bẹp con chỉ môi nâng Paul Paul này sra bia rồi có cường sở văn ní thôi ai bông ôm và chia bố rõt không ai dương miên nẹ xe rõ hốt đó chết mà phê khế và sơ ai ở group page nâng bản đánh sắp sai bỏ đồng biên nơi tam online dương nâng cư vô tập sắp sai và to sơ tại group hết chẳng là biên nhạc xe miên nhạc comment chỉ cho ra anh hơi còn miên nhạc con trò chỉ cho ra anh chẳng buộc ca lược là nơi và thiên là bỏ bọc nhóm đi phòng này hơi còn miên bông phổ ôn dương mua chùm luôn tôi và hai chỉ còn miên ca con trò chung vinh ca luộc cương sở vấn nâng cáp sắp sai cương sở vấn giang à na thập bật tay nơi không có tê dương ở ngay này khi nhóm không biết ở tỷ bốn hay có không biết ở vây đại chia sầm an đấy phần tay ở vây đại khi nhóm để dây rõ thằng ấy cứ đắm bay và chia bộ rọt khám ấy hỏi chia bị xe mình chọn khương và chia bộ rọt khám ấy dương sắp bắt mong chỉ vượt đôi cho ngày cả ta đại bị chia bộ rọt khám ấy dương cầm phung tay và chôm nâng chua và tê hỏa ngay để à nha thò nâng sầm mặt tạc cách chia bị xe và mục thân đất nôm lục trời tại đọc sài tim môi cứ cương nhiên tí bí cư cương sở văn đi hỏi cả ta đại thơ ai bông phá ôn bà chia bố rõt khám ai dương sắp đòi cụ thân ạ trả cho rõ thân ai ní cư cả ta cương sở văn đi cho rõ ơn chuyên kì đời xa tay ở vậy đại khiêm thơ ní đời xa tay ở dương mơ ta khơi tha và bọn sắp sai chia vì xe tam sở than ní tu rồi tu ní mùi ní mùi hạ đôi chia prăng và mốt nâng prăng sắp sai thơ ai bà chia bố rõt khám ai dương nâng phắc sra bia rõ thân ai nâng phật ban rung vòn phật ban lan phật chne lan phật chne mà tô phật chne lôi phật phật sa bia nước việt đôi chim miên mô tận nạp hiệp sầm rập sòng cung chiết dương ngỏ ngay khang pe đôi chim miên mô tận nạp hiệp sầm rập phải chia bồ rót không ai dương ngỏ ngay pe nhầm sông thưa ca sông thưa ca và chăng chấm buộc cáp sập sai dương mình men ham khoát mình ao sắp sai tê phần tay xôm ổng vô cùng sắp sai đôi cho rõ thằng ngày khăn pê mà concert có sra bia phật sra bia ban rung vòn phật sra bia chân nè rung vòn phật sra bia chân nè lan phật sra bia chân nè mà tô phật sra bia chân nè lôi phật sra bia chân nè đầm nào cầm san tao và tê là bao dương nè ớt miên ở vây sắp sai nâng cái bị xa bia nâng tê ấy bao mình nẹ kết tại bị phòng và giói to luôn thôi thua cáp sắp sai nâng và một xa bia đôi rõ thay tao phí nhiều chiếc nâng ăn trả chiếc na kê hiên mau thua cá tê cho nâng sao không ai ta cáp sắp sai xa bia nâng viên chùm nâng ấy khá đo bà tê chiếc nhóm chi rốt dôn nè tơ tam khét nị mùi nị mùi cứ nghĩa khơi tại plat panno sra bia
ឃើញតែផ្លាកយីហោស្រាបៀឃើញតែការផ្សព្វផ្សាយគ្រឿងសង្វឹងតើអានឹងវាជួយជាតិបានដោយរបៀបណាបើសិនជាភ្ញៀវជាតិនិងអន្តរជាតិគេធ្វើដំណើរដូចបាទតាធំមិនឯងស្ដាប់បានអីខ្លះពីរិទ្ធីនិយាយហ្នឹងបាទទៅស្គាល់មុខបាទបាទមកគាត់និយាយខ្លះបាទចាប់បានអីខ្លះលើប៉ាធំបានអីខ្លះខ្ញុំនឹងចាប់បានអីខ្លះខ្ញុំចាប់បាន2ចំណុច2ចំណុចតែឥឡូវលោកប៉ាធំចាប់បានអីខ្លះមើលមើលអ្វីដែលខ្ញុំចាប់បាននោះគាត់និយាយថាការផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងលើលូពេកហើយបាទច្រាបផ្សាយនោះគិតពីផ្សព្វផ្សាយអត់ដឹងវិផលប៉ះពាល់បាទមួយយ៉ាងដែរបាទហើយអ្វីដែលផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងលក្ខណៈគេហៅថាគាត់ចង់និយាយថាត្រូវតែរៀបរដ្ឋាភិបាលថ្នាក់ដឹកនាំហ្នឹងគឺត្រូវតែគិតគូរពីរឿងនេះបាទមិនគួរណាឲ្យបដោផ្សាយផ្សាផ្សព្វផ្សាយនោះទេហើយសំខាន់បំផុតដែលគាត់និយាយនោះគឺចំណុចរង្វាន់រង្វាន់ច្រើននេះហើយបានធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងនាំគ្នាប្រឹងតែហូបដើម្បីទទួលបានរង្វាន់បាទអេវាស្អីគេធម្មតាទេតាផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវាសង្គមនឹងវាត្រូវការតាផ្សព្វផ្សាយតើមានរង្វាន់មិនមែនតែផ្សព្វផ្សាយអត់ឲ្យរង្វាន់តែផ្សព្វផ្សាយអត់ឲ្យរង្វាន់មានអ្នកណាចង់ជៀវចង់ទិញឥឡូវយើងឧទាហរណ៍និយាយមួយថារឿងផ្សព្វផ្សាយថាទៅដើរលេងនៅក្រុមហ៊ុនទេសចរមួយលោកនេះគ្រាន់តែទាយថាក្រុមហ៊ុននឹងកើតនៅថ្ងៃណាឆ្នាំណាគ្រាន់តែត្រូវបានរង្វាន់សបុតយន្តហោះដើរលេងនៅសិង្ហបុរី3ថ្ងៃឧទាហរណ៍បាទហ្នឹងគេធម្មតាគេមានរង្វាន់ចុះស្រាបៀរហើយរិទ្ធីគាត់ថាស្អីគេផ្សព្វផ្សាយមានរង្វាន់មិនមានរង្វាន់អានេះជារឿងបកគលរបស់គាត់ជារឿងក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់សំទោសបាទទោះយ៉ាងណាក៏ដោយមានអ្នកគ្រប់គ្រងមិនអ្នកគ្រប់គ្រងខ្ញុំនៅតែផ្សាយនៅអ្វីដែលរដ្ឋថាវិបាលបានគាត់ចែងច្បាប់មួយឆ្នាំមានម្ដងសេចក្តីប្រកាសមានម្ដងមួយឆ្នាំហើយមួយទៀតបើយោងតាមមន្ត្រីនៅក្រសួងពាក់ព័ន្ធគាត់ប្រាប់ថារឿងផ្សាយ concert ថាពីម៉ោង6ដល់ម៉ោង8มันអាចផ្សព្វផ្សាយនៅតាមបណ្ដាញទូរទស្សន៍នានាឬក៏ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនានាបានទេពីម៉ោង8ឡើងទៅចង់ផ្សាយអីផ្សាយទៅប៉ុន្តែពីម៉ោង6ទៅដល់ម៉ោង8នេះគាត់អាចផ្សព្វផ្សាយបានទៅតាមសាធារណៈនេះជាធៀបពិតដែលមន្ត្រីនៅក្រសួងនាយកអសានសោទស្សន៍គាត់បានមានប្រសាសន៍នៅតាមទូរស័ព្ទល្ងាចមិញខ្ញុំសួរបាទវាប៉ុណ្ណាដែលផ្សព្វផ្សាយនេះធម្មតាមានច្បាប់មានទម្លាប់របស់គេត្រឹមត្រូវហើយហើយប្រទេសមានច្បាប់ដូច្នេះអ្វីក៏ធ្វើអាជីវកម្មក៏គាត់ត្រូវតែគោរពច្បាប់ទៅតាមប្រទេសនីមួយៗដែររឿងផ្សព្វផ្សាយមានម៉ោងមានពេលវេលាបាទក្នុងនោះការផ្សព្វផ្សាយធម្មតាបើមិនដាក់បាទមិនដាក់ប្រម៉ូសិនសួរថាធ្វើម៉េចបានគេមកទិញញ៉ាំលោកកែយុត្រឹមត្រូវបាទដើម្បីឲ្យបានផលប្រយោជន៍គេត្រូវចំណាយផលប្រយោជន៍មួយចំនួនដើម្បីផលប្រយោជន៍គេមកវិញយល់ត្រង់នឹងហើយការផ្សព្វផ្សាយសំបីតាលោកក៏គោផ្សព្វផ្សាយខ្លួនឯងដែរលោកឈ្មោះអីលោកឈ្មោះកអញ្ចឹងទៅបាទហើយសែនបរាឈ្មោះអីមិនសែនបរាសែនបរាប៉ាធំពាក់អីពាក់ធីភីង TNM នេះជាហៅថាផ្សព្វផ្សាយបាទ branding បាទផ្សព្វផ្សាយតែត្រឡប់មកវិញប្រធានបទនៃការផ្សព្វផ្សាយនេះបន្តែវិធានបទនៃការផ្សព្វផ្សាយដែលគាត់និយាយពីរឿងគ្រឿងសង្វឹងសួរតាលោករុធីគាត់ទទួលទានជាតិសង្វឹងអត់ទទួលទានហើយបើទទួលទានគាត់គោះមិនគាត់រង្វាន់ហើយតែគាត់ទាំងនិយាយរឿងអីមិនយករង្វាន់ទេមកគាត់ហ៊ានសបថាគាត់អត់មានមំណងយករង្វាន់គាត់រត់អត់មើលរហូតហ្នឹងសំបីតែខ្ញុំក៏អត់មើលដែរប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំផ្អាកតិចហ៎ជីវិតបុគ្គលរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវហាមគាត់ទួបីអ្នកឯងផ្សាយមកលៀនដងរ៉ោយមានឡានមកលៀនគ្រឿក៏មិនទៅដែរព្រោះអីសុខភាពដល់គេហើយហ្គេមសបើគេផ្សាយស្អីមានអីត្រូវរង្វាន់គ្រប់ខេត្តឆាំពៀនគោះភ្លាមបានរង្វាន់ភ្លាមអតិថិជនបានរង្វាន់អ្នកលក់ក៏បានកដោលើកទឹកចិត្តទៀតហើយវាថៃ
Cái sắp xài nâng bởi lúc kết thà giang na nó khi mà đăng tê à nó chỉ riêng bậc cô chồng môi lúc san buồn thuyên có con giấy đây lúc kẹ chua riêng khám mây nâng giấy bị ảnh mách con giấy tới riêng bậc quát và con giấy đấy này riêng à khám mây còn giấy nữa à khám mây nâng giấy giấy tư chỉ riêng bậc quát lấy trong đăng thà lúc san buồn thuyên sao mà chẳng bà lấy bị chạy thế nhóm trong đăng lúc san buồn thuyên con giấy mạch bà mới con miên bậc sang giang mạch đây nhóm thì phạm đá này hay chỉ vẫn cái bình chặt thì dùng đá cái càng nghe hay dùng đá buôn đá bọc phong nó ra nó xe đây dùng sử dụng cùng bạc bo của phạm chuyển sử dụng đấy đây riêng phái cái gì tu tới ấy thì tụng bây giờ ra thì cũng lố cái ba em mơ English Premier League dùng mơ World Cup thì bên cam sắp sai chạy tôn tôi nên đôi chị ông Tom Lang đòi Travis Chang cái đôi chị đòi Tiger Hennigan đá ra thì cũng lố không ba ba à nên về chỉ riêng số tay cầm tay ở dân trên từ tua tiên bây giờ về miền cái hai là đăng phê đăng vali bảo vía ba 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 à mà thay lúc mà bắt nó về mình lúc đi cái ngày chẳng hạn này chẳng phải nó bị chia tua sẵn nè một cô là bị chia tua sẵn nè một cô là về mình chia tua sẵn nè rồi bao rồi đi về này tha bị chia một cô là khơi mấy giờ chân tay tua về miền miền ca nghe ra tập ba như này đi ra tập đi ra thay bị ba bị phơi chân thì biên vừa nâng tới việc bắt qua cái đó biết còn chưa sầm đây sầm mánh thôi mà đá thì chưa phục cốt á chưa biết chưa sầm đây rót sầm đây phơi rót sầm đây phơi cà rót cà tuột cái chứ là đi ra thay bán thì thuê mua kịch cất đây để tôi là nâng ca bất rung chạm cái lon máu của miền mà đó cái phải nhà để đi bầm ráo cho ba cam phơi cùng ta nè tập bầm ráo ra bia nước trà nó vẫn đã cái biết chưa bắt chay thì bây giờ vô đây là bắt tiếp cái phơi cút cái nó chưa chạm ba phải nhà nó người ta ra tha báo cái chết kết với cái từ với chiếc thằng đây một cơn thằng đây mấy thằng mà ra những thằng này làm thì vô lấy nghiệp đó ra tha báo cái ba sau đó con lục bình thiên để đào bọt sự phiền đào tu online thiền âm lục bình thiền ba bây giờ mất tu rồi tu sinh nhật chuẩn ban lư ban sẽ đạp hai nhé lục bình thiên ba lục san bình thiên đại chỉ phong pro đại rock an nè tăng pì du lông mà hao tăng pì pì pòn pì yo quạt phớt sầm phe khiêm ca chỉ non quạt nâu tè sơn áp đây yo quạt sầm phe khiêm à lâu là hốt đọc pì ní quạt đằng khiêm rock an khné đôi chỉ bong pha ôn pha ca chăng và miền ấy dương che đất suy cho bong khné tư à lâu quạt là bay bay bọc quạt tư riêng bọc quạt bàn tay ở vây đại quạt miền bờ xa mảnh nè lục bồn thuyền quạt miền bờ xa ta mảnh ta tua tiên chỉ riêng bọc cồn bàn tay pì ta tua tiên chuẩn bị rước cái tua lớp bị pi cái bóng ấy vua tới về miền chiết à con bọn này chăm tới rương đại được tua tiên sơn ra nè na có miền nè na có bậc bậc là tu tiêu bị phục lục hay là phục cao sắp sai về lịch cam có miền tu tiêu bị phục lục đôi khi lúc ta từ thất lợi cho bắp và tê thì mùi sọc mai cứ miền cho bắp nó sọc mai ba nơi bà rang nó miền bò bà rang từ nơi ảm rơi chứ miền ảm rơi chứ Việt Nam miền bò Việt Nam nào Thái miền bò Thái chẳng từ mình thôi mà đa thế lục bà thông nơi CNN của Mao Chúc sắp sai đẹp phô nâng xa bia nâng đại ba. Nơi à dì ở khế thông chứng kế nó cứ bởi thị Việt Nam ấy đại cho chất xa bia ba. Đại cho chất khương xa vắng luôn vì mình đẹp phô nâng đẹp sắp sai bình dạy cảm ấy xâm khăn cả ta thì mỗi lần lưu cả ta mà nụ ba. Bảo xin chị mà nụ xâm ra mà ta phát vì xâm ra mà ấy đôi chị là bao chả lòng khám bao bò khám yên cổ rốt bao chả ra cho vì chơi à nó người tư bà người ngó bấy hai miền cha mấy ca bị cái lon tay đệ xa po miền mà nè tay do po miền con sờ văng này bà. À nắng con mình tự tua ca khâu trời khru này miền nè xa po miền do pê ngay con sờ văng lạ mà đây bà nắng chỉ riêng bà con thơ đây chỉ ngay chẳng hàng chẳng thoát đó bà nè xa po miền bà chẳng còn cầm bông bẩm bạn mục nè xa po miền được bà chẳng lục gì ta chẳng po riêng ní có miền bảy hà chẳng đại chẳng dễ tha kê sắp sai vì chỉ sân bọc kê mong phê về liếc kê cổ rốt từ tam chấp bắp ba. Này xa thế nào à này xa rốt bọc cam chì bỏ dương ba. Ba. Chẳng ở quay đại trời cổ rốt và tê miên chấp bắp cổ xa miên vì này ba. Và chẳng trời cổ rốt phê về liếc cổ cả lại thì xa thằng ớt miên chấp bắp miên tùm lọc bọc viê mà anh chê thật kê nó khơi chẳng thơ nên chẳng thơ nô tê xa tay xâm khăn cả ta tí mũi ta lư mình nuốt chẳng phát rư mình phát chẳng ban bọn bọc kê rư mình chẳng bán nữa cả ta lư mình nuốt rương bọc dương mình chẳng phát ba. Bà con sẽ nông bố chứ rừng bà con bà con bà tay bị hút bí
đối với trong là hú là bay vì hú bê cái à chế thì thưa rằng đi tới đàm bây giờ miền ca like đường xe comment cho anh máu hay kia mình nốt tích tớ bây giờ kia cho chết ế anh ơi nơi một cô trả ra quát xong bây bà. Bồn thương của ta ấy. Bồn thương thơm thơ chăng ấy bà. Cô ấy còn phật cái thái chỉ vật một chân đó để tu là tu đây bà con đúng không? Tụi tôi ABC bà con thì bố bà đại tụi tôi ABC ấy. Bà đấy khi chúng tôi ABC lâu chặn ngu biết mơ chặn ngu tiệt nè. À lấy luôn. Chắc là lấy con lâu xạ bà man đi rồi. Nàng ấy chắc con tha. Con không chớt với con lâu xạ. Bà. À lấy lô chị ta, lô rọt tha, lô sật cun, lô xảy ha. Và còn control, lúc chúng ta còn control một rồi phía rồi. Và lấy xong an hát cả rây bị xe bao nhiêu lúc xảy ha mới còn tham anh. Vì mình men mốc bị cáp sai bình chí cầm Sra xo mình đại hình miên nẹ sai bình chí cầm nơi nè miên nẹ rộp phật. Ok, good. Ai cập hiệp. Và nè nà có cầm mong Sra xo bị xoài riêng màu đây. Lập bay và xoài riêng bầy bầy năng anh. Mình sai bình chí cầm bộ kỳ tinh đây. Ép sai phá năng. Anh đang chỉ riêng một cú. Và chẳng mà ra chẳng cú dấu chăm bánh ấy Sra bia hay là kênh Sra bia Tiger ấy mà út. Anh thôi mà đã kịp sắp xài tới bằng đấy thì chứ là xa xó đi gặp sắp xài đây mấy cái khi ta bộ phát tầng can cầm mong màu kì có chết kết đây bọn tay có tha mà mát tiến nữa xâm đây bỏ ra thi có tha chứ có tha công kết bị phải giói to luôn bê xua ta ra thi anh kết bị ấy ra thi anh mình hoàng anh mình kết bị phải giói to luôn đây ta ấy rô si ấy hoàng anh nâng ạ là bơ ớt kết bị giói to luôn chui thiền âm ạ. Anh lấy dây khuya thòn thòn chăng bán rồi bán ở thiên âm binh nâng cầm gió mẹ na coi cứ cất bị cháo cho luôn đấy ôi chết thành dây ta miên mọt chết thành dây nhóm còn dây ba này chỉ riêng sắt bọc côn bạc chầm rất thi anh dây chỉ riêng rất thi anh dây cho nè mình dây cho dây đó thì rất thi hòn bia khăn thì tự khăn khăn tới anh tân nóng miên cái lôi áo trắng bà lấy tôi giang na cái đấy lấy chết miên trong sắt đắp chúng nuôi cả, rồi bỏ rồi thi năng mới, ôn sơ quan dễ giống mày, bà, anh nói dương dương thử miên mông chân luôn, bà thông, bà chơi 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 tê, bong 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 sai ra bong xong chú rồi thi thích ba này ổn, quan nơi bóng bóng nhom nơi cài lại quan xin chú nhiều bà đấy luôn, chưa ngài, thế bong trong chú quan mà mắt pi mắt ổn. Dù bò quạt đó nghe. Quạt ai, bông ai đam tam nhóm bà này. Bờ ôn tam dạo này có bán đấy, ôn ở đấy chứ. Bằng trong xu nôm quạt tích ta quạt sai sẽ sọc sai sẽ bia nơi Facebook page bà quạt đó nghe. Ta quạt miên bẩm non trong trong ai cầm hôn sra bia mình ai sai về đây chỉ cắm rứ co trong ai cướp tu tưởng ô mình ai sai về đây chỉ cắm. Dương mình mến ha mình ha với quạt ham khoa đại quạt sai với bọn trai soi quạt cắt mình thoi kha bọn mọi quạt sai sai nước sai ăn cất nó mà do người quạt cắt mình thoi này cả sọc sai kha sọc kê cái kê sai tay cái mình sai đôi dương ấy bông và cho bón xuống bông tăng ba thì mình bọn mềm nồi đấy bông nơi phù hợp hiện đây bông trong bàn dụ bò quạt và thay mình chẳng hết na nâng này hay nam môi vô anh chưa chụp nuôi ca cốt rứa coi rằng mày ổn nhưng chụp nuôi ca cốt bông ừ, trong ban trong ngõ dù bó có bằng thêm nó trong ban vô được tuổi đại bông bông đã sai đại bông trong sai bài giảng mày đại bông trong ban dù bò cốt hay bông vô từ sai đại chẳng hạn á sập sai nên dù bò bạc cốt còn dây giảng mách bông dây tạm nâng chẳng hạn á bà xong sắp chào tham đi bong chạm bong chui mưa chạm long năm con sân bong của nhóm đang là bọn anh nhàn anh nhàn tại bữa sân chỉ bong cho người này dây bia rương ra bia đi bong ai mưa đặt hạ thành cung hoa ngay nữa nè bong bong dây tam ở chặt tay cho bong ó cái hố cứ ca hố với bong tay game mà mẹ hố là cái nào thà hố mũi ngó gì trong thì mó hố mũi chứ co hố mình bỏ mán xuống cái hố tam rồi bài mùi chân anh ta mùi cao với chân hộp bài chân chung kia rưu cò ở miền cảm thì cứ mùi cao tầm rạp ca ở rộp ăn thì tập năng bò mẹn dưỡng chạy vô đây bộ vô thua bàn thằng này nâng ai ô côn bà
dương đăng hơi sầm lên đã bỏ con đại sầm phía nắng lục kẹn dụ bàn sầm phía tới chỉ mỗi nắng cứ con ở hiền lược tu được sáp được cái dạng nào nó mình đăng đi chấm nuôi ca con ở chấm nuôi ca con lược và sầm bay chấm kho tới lục sầm văn được thi sầm văn sầm kha ở bốc con nữa con của ao lấy máu đây ao lấy máu nó kho tới châu bay từ nạc ca khlang chieng yu ron trai khlang chieng ron trai tiet đó khlang chieng a ba khaet ba ba lae rieng chi rieng bokol bok kwat ni mon chang ba kwat oy tang tang na tang na ba mai mo mo dal kwat ni yang na nung rieng vithi sah bok kwat pantae yeung thomada ba yeung mien samatthapheap yeung cheh dang ko tae yeung leuk khluon yeung dambei ye kech ka muoy dal prasao chieng ba rithi skol khom chbas ha na pantae avai dal chamlaik chấm lại cho thà chấm nuôi cá quát như vậy cho gì lắng trong tròn đàn luôn này thà là p để kiện dụ thiên âm dương su tới quạt lại bài bộ viên và toa máu quạt bỏ mà vẫn su thà do là thứ ấy bà nè bị khu hai p do là thứ ấy trong su trong su luôn thì những thứ ấy bà do là thứ ấy thế là xem một rap và kho tới đam bay trong ban phô miên lục kiện dụ nhầm cho gì thà bỏ sân chìa quạt do pi chết là bỏ kiện dụ bỏ quát quạt lại phong ấy còn ba. Tha ấy à kẹn dụ giếm quạt dây trắng ấy ba. Bay chơi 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 bao chậm nuôi ca đang xa lại phong thôi mà nâng vì chẳng hay nâng sống ngay đi ở rương bánh ha rương bánh ha đẹp sắp sai chiếc sập văng nâng ấy châm sập hia bay tí môi thang dụ xa dụ than dụ than sao tu ba mần trây mình thấy những ban sự phê quạt môi ba hàng dùng quạt miến đấy nè miến rồi quạt chỉ nè đằng thà bật bật cắt cáp sắp sai quạt miến bài na này hàng kinh sự vật nó pê na sắp sai ban pê na mình sắp sai ban à lấy khi ông trong ban sầm lên mình thấy ba mình thấy lục ốc bù ba mới sầm chơi mình lâu ấy ai đam mày ba có thay vẫn mấy giờ chơi cho nên thà cứ xuống ai nhà ở nhà sắp xài nè u đó là gì sạp bia muối cho nè sạp bia muối chẳng sạp bia muối cứ sắp xài viên sắt mà dạ viên mà chín năm mà còn mà xong cứ xuống cứ viên bay lại khăn từ muối dương xài môn dạ bia đặc tam ngay cái ở xài xài bên cái cam kia lẹ nè cái hai lẹ nè miền đồng bằng đó nè môn dạ bia đặc tam ngay cái đặc tam ngay cứ cạn thì được chị ấy cho làm chất tham ai chung mới được coi những đồ đạc khác đó concert tam khai đấy tam giờ thanh đi đôi chia thanh đi thông nơi không sọc mai những cảm thi ni ôp thầm phải một đôi sra bia những cái thư concert nè mình chẳng á từ bạn đã lấy kéo bạn được viên đất bên đây có ai trộm sai thành phần sập sai chân tật ót nó cứ u đó tha tịnh tiệm nó của ai tuổi tuổi xế nó cứ tha nó cà phai mình cam giặc pi pi mau cũng muối là mau vậy trong bản đại sập sai ở ở biên này bà bây giờ sai chưa xa thì nã bàn à sai chưa nã đại sai tôi biết sai to to cho nó sai nó lại lấy nó lên tới lại tuần này nó tầm cái cũng có ai trộm nó không chịu nó Facebook nó ngoài nó ngoài đi thang kiếm miếng chấm mặt lọt nó chẳng gì nhất á tôi cái hạn phó nó lại sai dạng PP đang chấm lọt nó lại sai tôi bàn tôi bàn ô quân ai đồng bà chứ bà hãy lưu hỏi nữ lúc thì bà mình thấy bỏ miến nơi khang dự thán sao tu bà bàn bàn chạy dạng chứ bà lại nóng chứ bà cũng gần trong dạng trăm tới thá chứ bà anh nhát sẽ cái đây bà cá tha mùi chứ năm mà đón chanh sẽ cái đây bà cá hai miền sắp sai bà cá rồng vô nâng ạ cứ dạ bê môn đập ràm thức ấy cơ rơi đập ràm thức ấy hay nơi thức ấy bôn nơi thức ấy bôn thông chẳng rương concert đôi khi đi concert quát với concert nơi cái lấy na cái đó có thơ bán đây con tay cầm áo thơ concert nơi máu và muối sai to nơi bẩn đáy tu rước có bẩn đáy sọc sai nà mùi chẳng vì máu và muối và máu và bay nữa nghe bởi miền cáp sai nó quát từ tu khó thở thiệt quát từ tu khó thở nửa mốc cho bạc chuông cá cả xuống khơi cả xuống bên này quát chia ai môi tới đặt thì luôn thì cam ấy chân giang na đó, rương bằng xuông thiệt, rương đo cầm rắt môi đã tham mình ba mà đau bị đó, lúc nó bật
ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ក្នុងតែម្ដងក៏មានអាហ្នឹងបើសិនជាដំណាក់កាលមិនគ្រប់ច្បាប់តែធម្មតាប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជានិយាយចំទៅក្រុមគ្រួសារតូចមួយក៏ត្រូវគោរពប្រពន្ធម្ដាយដែរបាទបាទហើយបើសិនជាប្រជាពលរដ្ឋក៏គោរពទៅថ្នាក់ដឹកនាំដែរបាទបើសិនជាមិនគោរពទៅថ្នាក់ដឹកនាំឲ្យទៅបញ្ជាទៅថ្នាក់បញ្ជាឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំគោរពតាមខ្លួនវិញបានថាយ៉ាងម៉េចទេណាដល់យ៉ាងម៉េចទេលោកត្រូវតែមើលអាការងារនឹងឡើងវិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងឯដំបាទខ្លាំងក៏ខ្លាំងហើយសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ឯដំផោសវណ្ណផងបាទផោសវណ្ណគាត់កំពុងតែចូលរួមទេសនាអញ្ចឹងឯដំផោសវណ្ណយល់យ៉ាងណានោះឲ្យលោកពិចារណាខ្ញុំផ្សាយនេះក៏ផ្សាយអ្វីដែលក្រសួងមានសេចក្តីប្រកាសពីត្រឹមណាត្រឹមណាហើយបុគ្គលរដ្ឋាភិបាលគាត់និយាយសនំពោជាសាធារណៈបាទកុំឲ្យផ្សព្វផ្សាយវាច្រើនពេកបាទបានន័យថាក្រសួងអត់មើលការខុសត្រូវទេរងថ្ងៃនោះទុកឲ្យគាត់អ្នកប្រកាសវិញបានមានភាពល្បីល្បាញបាទអានឹងជារឿងរបស់គាត់គិតមិនគិតទៅបាទគាត់បានអួតបន្ថែមដែរណាអួតក៏បាននិយាយក៏បានដែរគាត់បាននិយាយហើយនោះបាទព្រោះថាគាត់និយាយថាគេ share ជាង 20k គេមើលជាង 20 view 20k ហ្នឹងបាទខ្ញុំមិនដឹងថា k ហ្នឹងស្អីផងបាទឥឡូវត្រឡប់មកវិញសូមអានសមាជិកដែលចូល comment មួយបាទអធិស័យប្រជាប្រិយមិត្តយើងលោកជឹមរ៉ាឌីរដ្ឋីយល់ប្រទេសណាក៏ផ្សាយដែរប៉ុន្តែវាជាការផ្សាយសិទ្ធិរបស់គេបើមិនឲ្យមានការផ្សាយតឹងឡើងផ្សាយឡើងទេមិនដឹងបានអ្វីមកគុតគង់ដល់អង្គភាពហើយអ្នកណាក៏មិនគិតពីផលប្រយោជន៍នោះសូមបីតែលោកក៏ចង់បានបច្ច័យដែរត្រឹមត្រូវថាទូលទូផ្សព្វផ្សាយត្រូវការពាណិជ្ជកម្មត្រូវការលុយ TNM ក៏ត្រូវការលុយដែរអញ្ចឹង TNM ហ្មងឯងបានផ្សាយនេះ Merrimer ខំបាញ់ច្រមុះអូដាក់ខ្វាច់ហ្នឹងក៏សត់ផ្សាយអាហ្នឹងក៏បានលុយដែរបាទហ្នឹងជារឿងបុគ្គលតាមិនអញ្ចឹងឯងជឿបាទខ្ញុំមានស្អកធម្មតាយើងអ្វីដែលធ្វើធម្មតាតែងតែចង់បានផលប្រយោជន៍ពីការងាររបស់គេរៀងខ្លួនអ្នកផលិតស្រាបៀរអ្នកផលិតទឹកដោះគោអ្នកផលិតស្រាសបើសិនតែចង់បានគេថាតំណែងរបស់គាត់លក់ដាច់ប៉ុន្តែស្រាសស្រុកខ្មែរអត់បាញ់ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទេបាទគេទីតាមរហូតដល់ស្រុកហ្នឹងគឺខេត្តហ្នឹងគេចាំច្បាស់រហូតបាទអ្វីស្វាយរៀងគេថាស្រាសនៅក្នុងគឺឆ្ងាញ់បាទយើងដឹងណាគេដឹងយ៉ាងហ្មងស្រាបាទប្រទេសខ្មែរមានតំបន់ហ្នឹងគឺខ្លាំងហើយបើយើងដើមថ្នោតបាទគេដឹងថាសម្បូរច្រើនជាងគេកំពង់ស្ពឺបាទអាហ្នឹងគឺពាណិជ្ជកម្មរបស់គេគឺក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺចឹងហ្មងហើយបើនិយាយពីព្រៃឈើគឺនៅផ្នែកខាងភូមិភាគឥសានបាទត្រង់ថាឥឡូវអស់ឬមិនអស់នៅរឿងរបស់គេដល់គេបាទក៏ប៉ុន្តែធម្មតាការផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មគឺគេត្រូវតែធ្វើប៉ុន្តែគោរពទៅច្បាប់លក្ខន្តិកៈនៃប្រទេសនីមួយៗបាទនៃការគ្រប់គ្រងរបស់ប្រទេសនីមួយៗគេថាអ្នកឯងផ្សព្វផ្សាយបានព្រោះថាហ្នឹងវាប៉ះពាល់ដល់សុខភាពប្រជាពលរដ្ឋមិនទេញទួចឬក៏ច្រើនទៅតាមការហូបចុកអញ្ចឹងក្នុងនោះក៏មានវិន័យផ្សេងៗដែលគេប្រាប់ថាហូបប៉ុណ្ណេះបាទធ្វើចរាចរទៅវាមិនប៉ះពាល់អត់ថាញ៉ាំមួយកំប៉ុងទៅពីរកំប៉ុងទៅបានហើយវាស្ថិតនៅក្នុងកម្រិតគេហៅថា2គីឡូក្រាម2ខ្យល់លីត្រណាគីឡូអត់ទេ2គីឡូក្រាមហ្វកក្នុង1លីត្រខ្យល់បាទបាទអញ្ចឹងបើសិនជាឡើងដល់4កំប៉ុងវាអាចលើសរហូតដល់4គីឡូក្រាមហ្វកក្នុង1លីត្រខ្យល់គឺត្រូវតែមានទោសពិន័យហ៎បាទយើងដឹងហើយកាលណាពិនិត្យទៅវាឃើញធំតមុំធំវាអាចបកកឲ្យគ្រោះថ្នាក់ដូចកន្លងមកយើងដឹងហើយអ្នកខ្លះក៏បើកឡានទៅស្វឹងខ្លាំងពេកអត់ហ៊ានទៅមុខបាទដេកនៅកណ្ដាលផ្លូវប៉ុន្តែចិនឥឡូវគឺអត់ដេកកណ្ដាលផ្លូវទេគាត់បើកទៅបុកមកបាទឥឡូវសរុបសេចក្តីមកវិញរឿងបញ្ហាដែរអ្វីវាមានទី1ហាក់បីដូចវែងពេកហើយឥឡូវសរុបសេចក្តីរឿងខ្សែពាណិជ្ជកម្មគឺរឿងខ្សែពាណិជ្ជកម្មទុកទូនីតិដល់រីរដ្ឋថាពិបាលអ្នកគិតគូទៅចុះគេចាត់ចែងហើយបាទឲ្យគេចាត់ចែងទៅណាហើយខ្ញុំខ្ញុំក៏បានគ្រាន់តែសັບផ្សាយទៅតាមក្រសួងចេញសេចក្តីប្រកាសទេសម្សរុបសេចក្តីមកណាធ្វើ concert នៅខាងក្រៅធ្វើទៅប៉ុន្តែកុំឲ្យ live ផ្សាយចូលនៅម៉ោង6ទៅដល់ម៉ោង8ល្ងាចបាទគេនិយាយអំពីទូរទស្សន៍បាទហើយនឹងបទជុបបាទឲ្យយល់ឲ្យតែប្រព័ន្ធសັບផ្សាយដែរអញ្ចឹងតែធម្មតាឧទាហរណ៍ថាលោកសវណ្ណរិទ្ធីអញ្ចឹងហីបាទបាទរិទ្ធីបាទបាទលោករិទ្ធីហ្នឹងបើសិនជាគាត់
chẳng sắp xài xây màu thiên ấm được tuôn sắp xài chút ra bia các bạn thấy các bạn bắt tay thiên ấm của rung cô ca cho bác bác hồi ra thả bà cầm chía thả ôi thì họ thả luôn rồi bạn được thi thả lô của đợt thi chứ nhưng mà đang thả được mua xây chở đây đợt thi đó đợt thi nâng ba còn tay ở đây là còn sắp xài thả thử cho bác ọt rồi cho bác ọt mà nó nhầm xài ở bàn ọt ba khang dương nó được tuôn chăng và bà. Cô ấy khang thiên ấm dương mình miên bằng manh bò miên nằm bay vai kia cho lôi tì thiên ấm cứ sắp sai bò miên ở cái đắp ở cái khơi ở cái đắng ở cái lừ rồi hết tẹt tiền rồi còn tẹt toàn từ trong hôm xem xây nằm bay đắp sponsor để chỉ cầm chăng bà miên ấy miên đôi ấy đôi lúc xây hai khoa comment chăng tạm bật ca sắp sai ra bia rồi cả cương sổ văng nắng cuối à bà phốp nó cứ bà phốp lôi cả chân á ba dương nhâm đau từ tua phiền khó trời từ việc trời gầy là lớp quạt tha vải bốc á tập bật sập sai để chỉ cắm vải bốc ăn miên nè na ôm vào thom từ mình pa po đo xe từ cạnh và lên sờ rớp sạch cái đây ở chỗ ba môn đọc pram thay sai đàn vòn mạch sai từ cái đó đọc pram thay sai đàn vòn mạch cột sai từ hàng cửa xuống mình đại khóa lên bối cửa xuống ban thuê sạch cái đây bậc ca sầm mẹ vui từ hai ba quê vừa liêu của dương sa như vậy bàn tràng đại tại dương trang trang sa mối tiệt bà này lục bà lục quỳnh bà lâm minh bà sọ bà ở chỗ đó lục thả chụp pon miên thay vậy pon miên đôi khnề bà bạn chơi những sọp sai đang xung chơi nhập thì có này trong cái đây bà chơi đại thả ta bà song ông này lục bàn miên bồ đề ca dạng đôi mạch bà hay vậy đại ông miên thầy đại ca chứ nghe song đại ca bồ đề ca được lang pê song đại ca chứ bà song đại ca chơi nhưng mà vậy chẳng chẳng sao thế nhá tiếp cho thoa dương bệnh vậy nên tiếp dương ở đây xuôi sầm nô luôn dương má ao tiệt hoa dùng điền xuôi luôn ảnh đây dương ruột nông sầm cúng dương trâu đằng đường bọc sầm cùng thà bị vọt đòn ná hai tây ban chỉ kê ro ngày nên kịch không trăng sọc sai tại cương phát si sai gì ôn bong lập bay lập băm đầm bay ôn mà nốt cút vùng ven đằng ca sập bay phát si sai gì ôn bong hai tây nên dừng xu sầm luôn đằng mũi hai tây ban kịch không trăng sọc sai nè đang vật chụp ai cái chân đằng rót tu được tốt không trăng sọc sai tại cương phát si sai gì ôn bong cùng vô smart đây mà nốt ở cút lơ lơ đằng đường đằng nên mũi này dừng điền xu luôn dừng mũi tiền hai ấy ban chỉ chia của rót mai cao sắp cùng buôn thì rồi rót mang đời xa tầm cả sĩ cảm cho mấy bạn rót mình mơ khơi đầm lại cả sĩ cảm mình thôi của con thì xa ai chỉ chia của rót miên tất thôi sai thôi sầu ai quạt thôi sai một phần mê nhôm rót mà quạt xa buôn xa cho năm lần mà xa tất liêng mà rao mất đặt đấy xa mà xa ngọt thì anh đang thơ sai một phần mê chẳng mê mê liêng mà bàn thôi tới bọt liêng ọ chọc bờ đăng tập co rót dương rốt đời xa cả sẽ cam mạch mình thôi của quan tri xa nhóm mà chỉ tàu trăm đầy dương đạt bây giờ mật lâu lục bà thông miêm xa mà to thì bớt thay vô dương má đây xong đại ca xong đại ca bỏ đại chỉ còn hoàng đấy lục miên xong đại ca từ chậm nói mối cứ lời thoa của con na ham nói thật còn tro còn tro xong đại ca tha ham nói thật bà con tay chậm buồn bà chúng bua sang ai này nom bàn bằng thà mình ai tới bậc cạp kỳ bàn này pru kỳ tới cà rốt xì kỳ tới cà lụa đồ bàn chân cùng một tô tới rương thà ông bà ông ông tới kết thà quay đại cà rốt xì bỏ tê chốn cứ chỉ rương bỏ tê chốn bàn tay bà ông miên tu để tiêm trầm này nom bà trầm ập rôm bà sợ bà dịch ca không mình để tới đập thoa tê sna bỏ để cồn nắng cứ này nom bàn thà bỏ sát put bỏ sát tiếng lại ơi nè lúc nè mình cua từ sẹp sô ra tê pru sô ra mê rì dẹ và thưa ói miền dẹ nè nóng nắng thưa ói miền phà nhà ha và chẳng ai này nóm chẳng bàn cặp bật tay mà ai hàm khót kì mà nói lụ đô rồi có nè dê bì ca bì vọt bình